Vi sister, og vi med Lego, vinklokka, en hún á heima hjá okkur, og hún bara vinklokka. Svolítið feiminn, það er allt í læð og mér langar í pappa myndi pakka en ég á unga pappa og heldur ekki mammi þá veit ég ekki hvað ég hafa fyrir mammi. Hún svo flott hún og mér langar hafa hann fyrir mammi. Spurði hún þá mammi. Nennir vera mamma mín? Nennir vera mamma mín? Já. Oh my lady, sister, if that boy can give it up. Lick your lips and swing your hips, all you gotta say is money. Hvar er hún? Hvar er hún? Ó,